Pour cette cinquième nuit de la lecture qui se déroule un peu partout en France, second temps de lecture de textes de Federico Garcia Lorca, extrait du livre Une colombe si cruelle, poème en prose et autres textes. Et je choisis cette fois le texte qui ouvre et le texte qui ferme ce livre, l'un et l'autre consacrés à la poésie. Le premier est un dialogue. Corazon bleu et cœur azul. Moi, quand je monte et descends les marches, je ne me souviens pas de l'ascenseur. De l'ascenseur, je m'en souviens dans le désert ou attablé dans un café. Pour unir un terme vulgaire et lointain à la petite colombe qui pulse entre mes doigts, j'ai besoin de l'envol de mes 50 000 paires d'yeux, mon collège de violettes dans l'air mal tempéré. Au bout du compte, et par eux, je vois le fil fragile qui unit toutes les choses à chaque chose et chaque chose à toutes les choses. Mon ami, ne t'inquiète pas des relations, ni même des choses isolées. Rien de plus antipoétique que le lien logique entre deux objets de quelque espèce qu'ils soient. Il faut briser les amarres des liens visibles et invisibles. Il faut laisser les objets et les concepts aller librement où ils veulent, qu'ils luttent, qu'ils volent pour que le monde soit plus amusant et que puisse exister la véritable poésie. Vous, les poètes, avez une peur terrible de perdre la tête et un amour incompréhensible de la qualité logique. C'est absurde de te conformer à l'idée selon laquelle la chaussure n'a d'autre utilité que d'être chaussure et la cuillère cuillère. La chaussure et la cuillère sont deux formes d'une extrême beauté et ont une vie propre aussi intense que la tienne. Et surtout, elles ont une capacité d'aventure que tu ne soupçonnes même pas. Le poète. Enfin, voyons, je peux faire de la chaussure une barque ou... L'ami. Non, non, la chaussure n'est rien qu'une chaussure, sans qu'on lui invente une autre personnalité. Une chaussure qui peut aller avec une olive ou un nez sur les mers du Sud au cœur d'une simple émotion de brise. Le poète. Parfaitement. C'est un fait poétique de plus. L'ami. Non, poétique, non, réel, si réel, vivant. Bien sûr qu'il est poétique, car tout est poétique, mais vivant, sans fantaisie, comme une fourmi, comme un jet d'eau. Les faits poétiques ont été enfermés dans les livres et ne transmettent plus rien. Moi, je parle de ce que l'on voit avec les yeux. J'ai vu un âne à tête de rossignol et une grande vague, comme 3 lions d'eau, stoppés par l'effroi que lui causait un petit grain de sel. Poétique. 1. Poésie de mon cœur. Imagination. 2. Rhétorique de ma voix. Architecture. 3. Ciment de ma raison, lois physiques et poétiques et rien d'autre. Le reste est de trop. Mais que vais-je dire, moi, de la poésie? Que vais-je dire de ces nuages, de ce ciel? Regardez, regardez, les regarder, le regarder, et rien d'autre. Tu comprendras qu'un poète ne peut rien dire de la poésie. Laisse ça aux critiques et aux professeurs. Mais ni toi, ni moi, ni aucun poète ne savons ce qu'est la poésie. Là, regarde. Je porte le feu au creux de mes mains. Je le comprends et le travaille parfaitement, mais je ne peux parler de lui sans littérature. Je comprends toutes les poétiques. Je pourrais en parler 5 si je ne changeais pas d'avis toutes les 5 minutes. Je ne sais pas. Peut-être qu'un jour, j'adorerai la mauvaise poésie comme aujourd'hui j'aime, nous aimons à la folie la mauvaise musique. Je brûlerai le Parthénon la nuit pour le rebâtir au matin et ne jamais l'achever. Dans mes conférences, j'ai parlé parfois de la poésie, mais la seule chose dont je ne peux parler, c'est de ma poésie.
Ce n'est pas parce que je suis inconscient de ce que je fais. Au contraire, s'il est vrai que Dieu ou le diable m'a fait poète, il est vrai aussi que je le suis par la grâce de la technique et de l'effort, et parce que je me rends absolument compte de ce qu'est un poème. Et je termine avec ces conseils adressés à un poète dans le même ouvrage. Premier conseil. Le poète ne doit employer nul manteau pour couvrir les chairs d'autrui. Au contraire, il doit laisser les choses exposées au froid et à la chaleur. 2. Parfois, les mauvaises herbes créent une fleur de parfum échevelé, alors que d'autres se figent face au monde des graines. 3. Brise la chaîne qui préside le jeu de « pousse-toi là que je m'y mette ». 4. Dans le délire errant du crépuscule, lorsque tous soupirent et que la forêt a mal à la tête de trop d'oiseaux, arrête vite la mécanique de ton cœur et fais quelques mouvements de gymnastique avec la grande barque dorée du couchant. 5. N'explique absolument rien et ne rougit jamais de son tremblement identique face aux papillons et à l'hippopotame. 6. Là où se dresse la rose hermétique de la croisée des chemins, là, tu dois chanter ton chant vertical et ferme. 7. Apprends du jet d'eau qui fait frissonner mystérieusement les jardins nocturnes. Personne ne sait quand il pleure ou rit, quand il débute, ni quand il finit. 8. Tu dois emplir de nuages tes poèmes, pour que la pluie tombe parfois sur eux et qu'ils ne se dessèchent guère. 9. Entre un poème et un arbre se trouve la même différence qu'entre une rivière et un regard. 10. N'oublie jamais pour ta gouverne que la grenouille critique très durement le vol délirant de l'alouette. 11. Aussi mystérieux sont la forme et le son d'un mot que leur sens réel. 12. Dans le mot étoile existent tous les ciels nocturnes du passé et de l'avenir. 13. Avant de te coucher, n'oublie pas de réciter au cœur de la plus grande joie et de la plus grande stupeur ton Notre Père. Les livres des érudits, voici les livres des poètes. Ta ration de vin et d'étoiles au nord, ta ration de pain et de pluie au sud. Si tu soupires face à la mer, tu seras perdu sans rémission. Ni bulle de savon, ni balle de plomb, le véritable poème doit être invisible. Federico Garcia Lorca, Une colombe si cruelle, poème en prose et autres textes traduits de l'espagnol par Carole Filière.